بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Muhtaram samiin, murubbi kiram, aziz ahbab báiyain, añár maa boinain, añár nojuwan báiyain, añár ahbab ókkol, zedúne niki añár awaz fúnor, Mokka Corifor zominor mazé, Saudi Arobor mazé, oinno oinno decor mazé, Malaysiar mazé, Yurobor mazé, Amerikar mazé, Bangladecor refuji óiye de éçe, endilla Arkanor bútore zedún añár koume awaz fúnor, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allar beci cúkuriya, Allaye dubara onorar loiyóre, e makta ibár loiyóre mulakat goráiye. Allattú acá gorídde, sual gorídde, añáre onorare fúnoiya beggúnore daiman wa abadan khéiror mazé, sihhátor mazé, aramor mazé rakíbolla. Murubbi kiram beggúne hoó, alhamdulillah. Allah jalla jalaluhu añárare azim cán, dami mac, kimoti mac, ze macóre Allah basi loiyóre Kuran Córif nazel goríbolla, Kuran Córif Allah jalla jalaluhu asmanottú nazel goríbolla bóliyóre yá ana zaga raikké. Alhamdulillah, e mac ibá lot faibolla toufik diyé. Lot faonor baade 10 din, 11 din, 12 din, endilla thaim ó goli zargói. Toi sual aiyédde, endilla dami mac, endilla kimoti mac, ze macolla aññí tuñí cók loiyóre, acá loiyóre, tomonna loi tákilam, e mac ibá lot faibolla, Allah to lot fabaiyé. Sual óiyedde, ó murubbi ól, ó báiyain, ó boinain, mac ibá lot fonor baade, mac ibár ze damgán asé, mac ibár ze kimottán asé, mac ibár ze borhottín asé, iín loi faribár mustahek boni faillám né? Allah jalla jalaluhu fottí raitor mazé Allar bonda ókkol hodún basi basi loi jahannamottú azadi gorí de bóle Ramzanot. Añár amol loi, onor amol loiyóre jahannamottú azadi fade maincór bútore goli fare de mustahek boni faillám né? Yián ekká fikir goillám né? Ó báiyain boinain, ó murubbi ókkol, ze ziyót asó, añár awaz fúnor, fottí zon bozone zaiyó de din iínor mazé ki goillám? Allattú hoddúr kinara óilam, yián ekká fikir gorí. Tóile kessú nokso óile furaibolla kucíc gorí. Zodi aññí bálar mazé tákkilam de óile arekki mozid goríbolla, bec goríbolla kucíc gorí. Ó báiyain, mac ibá lot fonor baade gunáre zodi maf gorái no faillé, manúic ibár endilla mahrum, manúic ibár endilla gunári ola manúic ar no táibo. Allah jalla jalaluhu añáre onorare mac ibár dam, mac ibár kodor, mac ibár borhot lot faibolla toufik douk. E mac ibár foóilar thaimottí aró mazor thaim beci dam. Mazor thaimottí aró akérotor thaim beci kimoti. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor hálot Romzan lot faile beci bála rikká. Mazé óile aré bálai, akérote óile aró bec bálai goré. Tóile ze zendilla fare endilla bec bec gorí ebadot goró. Ebadotor bútottu telawot, raitor nuwaz, dua, endilla tadarru baina yadaillah, ar ruzare, ruzar rucni loi, ruzar foran loiyóre rakíbolla kucíc goríyum. Ó báiyain boinain, ruza dóriyóre norom ói zaiyóre foroz aden cúri no diyó, nomaz, yián saiyó. Aññí raitor nuwazolla kucíc gorír, lakin fojor nuwaz, oinno nuwaz, foroz nuwaz, iín kulonti ór, golot ór. Tóile ó báiyain boinain, e thaim, dami thaim, dami mac, dami kimoti, Allah jalla jalaluhu ikhtiyar goríyóre, e mac ibá Kuran nazel goríbolla mac banaiyé de, e mac ibár mazé onora ekká tijarot gorí lo, hár loiyóre, Allah loiyóre, hamai lo, háttú, Allattú. Wallahi, zaga yiánottú zodi hamai no zaile, e mac ibár mazé hamai no faille, oinno thaimor mazé hamai fariyum de añárattú honó borca no táibo. Etolla bóliyóre añár nofsore, añár báiyaindóre, añár egena gucthíre, añár zatore, añár koumore aññí awaz dir. Acá gorír beggúne e mac ibáre ekká dam dibolla, e mac ibár raitore, dinore, endilla kimot dibolla, ibár fozolore hamai lobolla kucíc gorí. Allah jalla jalaluhu añáre onorare ruza rakóiya, raitor nuwaz foróiya, Lailatul Kodor lot foóiya, imanor sáte de, ehtisabor sáte, Endilla kamiyab óde maincór bútore cámil gorók. Allah jalla jalaluhu añár guná, onorár guná, maa bafor guná, beggúnor gunáre maf gorí douk. Allah jalla jalaluhu jahannamottú azadi goré de e maincór bútore añáre onoráre cámil gorók. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.